Japralangso hawar along ari dingklui pen karbi jutang jubat kepang rum mate kepang cu adim kitik pondo lasu adim along aprang ahut ke kimisen ahem kavedet ajok jutang kacing hon arat atum kecam kece arwe herai kisung pik pen charsilun si mithang ajutang jubat kepang cu ji aphan bor ipon si mai padupon bomlo sitame karbi along Atomos Council kecari atum pen jutang kacing hon arat atum kiduk kisung alam mathapon pen kithir klub kelang misen ahem non kim pipondo bontak labang suki kim tang ahem ta rat atum cinghon thek thesi rakija kecu adim lapen hor ke jun lapen ka phek ka henu ke claim adim si mandet lo lapen ladak ke do an ahor muta hainu etlo ladak ongdung ceiling fan lapen switchboard anpata kepa bontang aing hapta block et si pon etlo lapen ladak kepang thir ji kalisi kepater asai si claim tekang renti rong lo lasun ke claim rong ajok karbi jutang aklam along aman pavidat khangjang lo anparta ladak get kethom kaselam nangji akinang sok dolang lapen boundary war stame kaselam pon patang pon pedet ajok si kaprek pen kewang atumta lut jamlo lasu ajok rat ahumpurti kaluksun abang tidung mandelo lapen labang su adim along aprang pen kelang abang mate in charge sitami bipon ko kasonte lapuan akinahok avidaji aporlo puta cerok tok arat atum pen ningjerenti lapen ladak number 22 sarupatha constituency along IMC ta celang dun pen ketang pon pe lang asai anta kepatang thuji aphan ki claim si akimi lapen Japralangso awar arat atum ta hem kepelang no piet abang ke kumasi lapuson asai ke claim ma ritar lipen ke claim kredaji aphan ke khang dun si akimi News Desk Report DY365 KarbiLive.